Finally khotom hoise ami khan la kam. To sob khotom kuribo para nai aji. Kile koile dukan la timing bi hoi jaise. To etia dukan jabo lagibo, jai kena olop dukan te bi kam ase, etu bi kuribo lagibo. Etu para he olop joldi ulai jabole bhabna kuri ase. To ami khan parise koile to sob manu phuju phuju olop olop hoile bi kam kuri na bishi bhal hobo gao karne. Aru ami khan la morcha puli to bishi bhal ulai ase. Tumi khan sai ase na, etu morcha puli ase de. To bishi dukh paise aji to. Hoile ki kuribo, upai nai. Aru kun kun has kinibole mon ase, ami khan la osor te has dangor dangor ase. Etu to bacha bacha ase, u phale dangor dangor ase. Apni khan kinibole paribo. To moi ke text kuri dibi, kun kun lage ase, moi sosta para di dibo. Kun kun murgi lage, yate bi ase, ami kuilar murgi pali ase. Broiler olop palisile, etu khotom hoina ase, to olop etia olop hi bachi kena ase. Apni khan murgi bi lagise koile ami la ghor te ahibole pare.